Anisje an Lichtjevik, seo lichtjer míle, ochget sa sia. Ha Thomas Keys na neach jallen, steegtje aan zijn jelan toe. Bunje do wel fjarste, varen de jongsiche skillen skrivi graffiti. Een oorsen gaai ui ans na sjaun laaf skrivinjen kiltjach. Bie a kroegig laaf skrivinjen aan een stuile leur jannenisch. Ha een uppert jannen ikke alin. Gij Thomas erash dan technolos aber achke aan zijn ochke vlien. Sin nu de wa manachen aan een post machalamek aan een macher rosh. Va in het skrivi aan se vanachen. Agus vat a kulachug a chreichkin skrivi fask live. Bi Thomas a féin sichenen lui agus sichenen erepa. Bi a giano chreichnen skrivi aste. Femie na sichenen a chur an een leon alkelach. Se an dói a sasse, leon mar sin a giano, le vi a clechgug clachúl. An een lindesvarn, var een jach saskelen lindesvarn a giano, ha clachúl palch geloor. An een LNI, var vil kutje gra, a chai leor jananish a giano, va a clachúl, a tien a inish chynich. Bekan wieltjen fallaf. Ach, an een post machalamek, chanil clachúl aun. Van a manich a giano leon alkelach le femin, gusanrichtje sjorse rischen kanner slutach, no serete drak. Vat a luskig na femin, agus a giano an lianne lishan luere. Nur va Thomas a giano kraichgen skrivi le femin, charoe baan agus glan mar a ha soskelen lindesvarn. Var bacteria a fasir, a giano kron a kraichgen. Va tuil veke aan agus smal ruaga. Charo sin itcher kolach rishna kraichgen a lindesvarn. Ach, ha a lehech aan a chreichgen skrivi an a leur jananish. Se an kagúnug ag Thomas, gewil a kolach gan ro leur jananish a giano an a post machalamek. Bewalish giachen DNA a giano a chreichgen skrivi. Gus an burin kummes a giano le kraven krui an ochge vlien. A chai a lorach an a post machalamek. Huke seo, chadúr et ket son giachen mar sin. Agus ha a hisht an haast, kaach an deach leor jananish a giano.